Иджы зэбгъэдоху зырызурэ. Алыхьыр уи фӏэщ хъун жаӏэ. Абы дыдэу араӏэ къакӏуэр. Сыт абы къиубыдыр? Дапщэщ Алыхьыр уи фӏэщ хъууэ щыхужыӏэну? Сэ тщӏэн хуей. Абы нэхъапэ зыри щыӏэу къыщӏэкӏынкъым. Алыхьыр уи фӏэщ хъууэ щыжыпӏэнур, е абы къиубыдыр, плӏы къеубыд абы. Япэрауэ, зэрыщыӏэмкӏэ, дэ зэ, зэрыщыӏэр уи фӏэщ хъун хуей. Етӏуанэрауэ, мис а тэухьид зэрызэхэдзар, ар-рубубия, аль-улухия, аль-асма, ас-сифат жиӏэр. Мис абыхэмкӏэ уи фӏэщ хъун хуей, зэпкърытхын ар. Япэр нэхъ зэпкърыхауэ Алыхьыр зэрыщыӏэр уи фӏэщ хъун. Япэм щымыӏэу щытауэ хъуауэраӏым, атӏэ сыт щыгъуи щыӏэу, мис апхуэдэу уи фӏэщ хъун. Япэм щымыӏэу щыӏэ хъуауэраӏым, сыт щыгъуи щыӏэ, икӏи щыӏэну. Мы уи хъуреягъым укъэзыухъуреихьри, уэри ухэтыжу, псори абы къигъэщӏауэ, ейуэ. Зэрыщыӏэр уи фӏэщ хъун ара кӏэщӏу зыхуейр ара. Етӏуанэр, рубубием теухуауэ уи фӏэщ хъун. Рубубиер зэпкърытхати ара. Ауэдэу жысӏэ. Фощӏэж ара, Алыхьым псори къызэригъэщӏар, игъэлӏэжынуи абы къару зэрыбгъэдэлъыр, ерыскъы къазэрыритыр, дунейр зэрызэригъакӏуэр, и унафэкӏэ зэрызекӏуэр, мис абы теухуауэ Алыхьыр уи фӏэщ хъун, ара рубубие жыхуаӏэжыр. Ещанэр, аль-асма уас-сифат, Алыхьым цӏэ дахэ, зыми хуэмыдэж зэриӏэ, сифэт теплъэ лъагэ зыми емыщхьыж зэриӏэ, мис ахэмкӏэ уи фӏэщ хъун. Уэлэм екун лэху куфуэн ахьэд жиӏэ, абы хуэдэ зыри щыӏэкъым. Зы къэна иджырикӏи, сыт хуэдэ къэна? Аль-улухия, мис а иджыри къэс жытӏам ипкъ иткӏэ, абы хуэпщылӏын, абы хуэлэжьэн зэрыщыӏэм папщӏэ, псори къызэригъэщӏам папщӏэ, ауэдиз сыфэтымрэ ауэдиз цӏэмрэ зэриӏэм папщӏэ ухуэлэжьэн, ухуэпщылӏын. Ар псом нэхъапэ. Ухуэлэжьэн, ухуэпщылӏын, абы нэмыщӏми нэгъуэщӏ зыгуэрми ухуэмыпщылӏын, абы и закъуэу щытын. Мис а плӏыр зэхэту зи фӏэщ хъуа, Алыхьыр и фӏэщ хъуауэ пхужыӏэн. А плӏыр зэхэту зи фӏэщ хъуа, Алыхьыр и фӏэщ хъуауэ пхужыӏэн. Тӏэйб, дыкъэдгъэзэжынзи, япэр зэрыщыӏэр уи фӏэщ хъунущ. Зэрыщыӏэр зи фӏэщ мыхъур сыт ар? Абы сыт зэреджэр? Атеистра? Ар дауикӏи абы и ӏуэхур гурыӏуэгъуэ. Мыкӏэ, рубубиер зи фӏэщ мыхъур жа? Алыхьым псори къызэригъэщӏар. Ар джаур? Ари ара. Мыдрей аль-улухиер жа? Алыхьым нэмыщӏ нэгъуэщӏ гуэрым хуэпщылӏыр. Ари ара. Мыдрей аль-асма уас-сифатыр жа? А и цӏэ лъапӏэхэм теухуауэ, сифэтхэм теухуауэ, ар зэблэзыш нэгъуэщӏ мыхьэнэ езыт, тэмэму зи фӏэщ мыхъум. Ар джаур? Мис абыкӏэ тӏэкӏу усакъын хуей. Мис а зым теухуауэ тӏэкӏу нэхъ сакъауэ бгъэдыхьэн хуей. Абы щытмэ, щӏэныгъэлӏхэм ауэ утӏыпщауэ джаур щыӏакъым. Абы нэгъуэщӏ мыхьэнэ езытахэр, сыщӏые тӏэкӏу зэблэзышахэр. Мы тхылъыр ара зытещӏыхьар езыр ар зэпкърихыну, нэхъ пэжыр къыдгуригъэӏуэну.